Hello viewers, aji moi yate aha toh Isor laga blessing kiman etu Mon town, Mon district manu khan ke blessing kuri ase, etu dikhabole moi ahi ase. Sob manu sai lobi, etia toh summer fruit season ahi ase, etu karne etia moi apni khan ke dikhabo. Etu sob toh Isor la blessing ase, moi khan sob para Isor ke thanks dibo karne etu janai di ase. Etia moi dikhabole la toh ekta market bi nai hoile bi ekta bosti para supply kura etia moi khan etu dikhibo. Etu karne ekta ekta moi apni khan ke etu sob kina bikaise, etu sob toh moi dikhai dibo. Bhal para sabo karne apni khan ke janai di ase. Etu khan sob toh Hongphui bosti para ana ase. Aro etu toh cucumber, aro michinga pata, aro mokai, banana sob ase. Etu toh Hongphui bosti para ani kena etu Mon town te supply kuri. Aro etia thik cucumber season ase, aro etu cucumber toh whole Mon district major te sobse mitha toh Hongphui bosti para ase koi kena bishi manu para etu comments di kena ase. Aro etia yate lychee moi khan dikhi ase, etu bi Hongphui bosti para he anise. Etu karne etia bika khan para kina bikai aro kiman labh pai aro kinika dukh pai, kiman taste ase, etia etu kobo. Khan tu etu kam kurne bishi dukh pai toh. Bisna olai olai na hodai eneka bandibo, eneka rakhibo. Ketiaba toh sell nohole toh sob loss khai. Dia khan toh dia nai, bhal bhal hi bachi na di. Ek din te kiman nisina profit pai? Etu toh hisab kuribole napare o. Ketiaba toh capital bi nabharai. Ketiaba toh amar la hajira hisab te 300, 400 bi olai. Etia tai khan mut te ani kena etu loi aro etu tai khan arrange kuri ase. Aro Isor para etu blessing dia karne bishi khushi pai. Aro bi bishi ase. Etu ekta jaga he moi dikhai ase. Aro etu niche te bi aro moi khan bishi dikhai ase. Tai khan karne ekta bazar place tu bhal para dile tu bishi bhal hole thaka moi eneka dikhi ase. Yate bi moi khan dikhi ase lychee. Etia thik season howa para sob manu etu lychee tu supply kuri. Mitha hoi na nohoi etu lychee tu? Mitha ase to. Ek saal te kinika kamabo pare? Tai khan approximate lobo para nai koise. Etu sob tu moi khan dikhi ase, etia Isor para bless kura etu fruits sob tu manu nimite Isor para blessing kura moi khan dikhi ase. Etu karne moi khan Isor ke bi bishi thanks dibo lage. Yate bi dikhi ase, tai khan alag alag jaga te ase, nijor nijor karne tai khan bikai kena ase. Ek din tu kiman nisina apni khan kamabo parise, approximate? 1000, 2000. Etu khan tu Hongphui bosti laga supply kura ase koise tai khan. Yate bi aro ase. Aro etia kiman jon etu video te sai kena ase, apni khan bi order kurise koile tai khan logote connection kuribo paribo aro para tak order kuribo pare. Apni khan la bi kenika ase? Taste ase na nai? Acha, acha. Apni khan bi approximate income tu kiman pai na kobo pari ase? Ek din te 1000 laga tu jai. Ek din te 1000 nisina pai koi. Etu sob tu pandemic time te manu bishi nabira para tai khan ke bi sale tu thik nai koi. Etu karne kiman jon etu ghor te thakile bi order kuribo pari ase, tai khan logote moi khan order kuri na mangibo pare.